Sentabi dingen mehamat kami Barus mergana nandangi kam kalimbubu. Maka i pe ras puang kalimbubu si lit denga i bas ingan enda. Ate kami maka ipeseh kami kerna perdalaten, kerna pinggan persadan man biak senina. E me teman kami arih-arih, guna ndungi kerja i bas jabu kami, nehken kehamaten nandangi kam kalimbubu. Jadi, man senina kami, kam Sinuhaji mergana, bage pe Ketaren mergana. Idah kami langa gia je temanndu si debanna, kami akap kami si mewakili, sebab kam pe bertanggung jawab nge sebagai biak senina i bas tengah-tengah jabu kami. Dagina senina kami, idah kami sidekah enda sada nge arihta, kam pe numpak-numpak kami Barus mergana, i bas ndungi kerja meriah bage pe ceda ate. E maka aminna gia senina kami, seninanta Bapa Mardiana enggo kembali ku Dibata. Lit denga kami piga-piga Barus mergana i rumah, bage pe anak kami si ni jenda tading. Jadi, ate kami ngendesken pinggan persadan enda, gelahna i bas kerja meriah tah ceda ate gia, tetap kita ersada i bas ndungi dahin nehken kehamaten nandangi kalimbubu ras puangta. Dage, bagem pengarapen kami, alokenndulah alu meriah ukur, Dibata si masu-masu kerinana dahinta. Ya, jai, enda enggo aloken kami pinggan persadan, tandana kita ersada, baik bas meriah ukur bage pe ceda ate. Makana iarapen kami pe jenda nari ku lebe, tetap kita ersada arih, nguda ngadep-ngadep kalimbubuta, Ginting Manik mergana bage pe terus ku Tarigan mergana. Siajaren-ajaren kita guna mbuat si mehuli. Sibarem bujur. Sentabi tis kalimbubu, gelah iaturken kami lebe bas kami anak berundu. Kita kerina i bas tekun anak beru, ku jenda si asak, enda ban kami batasna. Amak enda, arah enda anak beruta si tergelar anak beru menteri. Enggo, gelah enggo jelas ia, jadi lanai keri mesera kak kalimbubuta nepetsa. Kerina arah enda kita tekun anak beru. Anak beru menteri ergeser enda batasna. Labo ate pesirang-sirang, labo. Gelah mesunah kera kak kalimbubu guna nepetsa, bage kuakap. Kai denga sura-surandu ma? Oh, bage. Ya, ai bas kita anak beru tua baris depan nina mama. Kerina kita si merasa anak beru tua bas jabu kalimbubuta Barus baris depan. Kerina anak beru tua baris depan, ai sebegin kita. Ai makana cekoh baka bebere Barus arah pudina. Enggo. Pudi bebere Barus, ai makana si mbuat beru Barus. Enggo. Kuakap ula kita sikelut-kelut. Bagenda sura-sura mama. Me bage ninta. Ya. Ai kuakap. Siasa bancina, kami bas gelar anak berundu enggo meda pulung saja ngenca tertatap kam mulihi kam kalimbubu kami. Ea, nage tambah tole nai jenda man bandu, kempu kami namo mbelin nari. Aminna gia kam kempu kami arah bebere kami si pemeren. Sedekah enda kam ngarak-ngarak kami, langa seh anak beru tua i Penungkirin nari bage pe i Semai-mai nari. Reh kam ku lebe, kam sejajar ras anak beru kami enda, kempu kami. Mari. Jadi, ate kami ngendesken kerna perkakas nandangi kam, guna nambahi dahinndu. E me Pisau ntelap sikin pergatgat, la pernah bantul. Katawari pe pagi itenahken kami kam anak beru kami, anak beru tua kami, anak beru Cekoh Baka ras anak beru kami kerina. Sikin ntelap enda, pisau pergatgat enda banndu alatndu, guna ngarak-ngarak kami kalimbubundu, subuk bas dungi kerja, kerja meriah tah bage pe meriah ukur, ceda ate. Bagem sura-sura kami. E makana la teh kami apai midihisa kam bas gelar anak beru tua. E maka ersada kari kam ngalokenca, kerna cibalna pe kam kari anak beru tua nentukenca. E bagem nin kami man bandu anak kami, berkat kena ku jah anakku, endesken sikin enda man anak beru tuanta si enggo arah lebe enda. Seh tan kam kerina nindu, Jona. Terusken kami lebe ku anak beru menteri ari. E makana man bandu, anak beru menteri. Anak beru menteri enda aslina kal ia nandaina bebere Barus. Apai kam je si nandaina bebere Barus? Asa kai kam kena anak beru menteri? Enda ate kami, anak beru menteri kami, ngendesken kerna alat kang enda dalanndu latih tengah jabu kami, e me colok penagani api. Gelahna katawari paksa pagi lit perpulungen i taneh kami kam. Kam nge enda pesikap dapur, si lampas dareh, leben kam asa kalimbubundu, kalimbubu kami. Kam pengidegeren teh guna inem kami puang kalimbubundu, teh melas-melas gelah sikap pagi beltek kami ban kam. Kam si lampas dareh, anak beru menteri kami, kam ka pagi si melosna mulih. Nimpet pagi api bas dapur maka banci kam mulih. Bagem nin kami man bandu, berat menahang-nahang enda tugas anak beru menteri ari. Amin bage gia, perban jadi kesangapen dingen tuah nge man bandu akapndu. Alokenndu dage colok penagani enda, gelah e kari alatndu, e bas si ertengkul kai belis, ia kari mbagi-mbagisa man agi kakana. Enda si nandaina bebere Barus, anak bibi tengah kami nandaina bage. Kita labo banci dahin e leben kami sememe nari seh jenda asangken kam teman kami Sekayumbun enda. Labo mungkin. Maka ate kami, sikin pergatgat enda ititipken kami i Kayumbun enda. Katawari paksa kami pagi enggo seh i jenda, sikapkenndu pagi sikin enda guna pakai kami anak beru tua. Me bage ninta. Jadi, enda kuakap man kam teman kami sendalanen. Tandaindu aku, adi lang sekeleka kita ertutur i kede, lanai dorok bas jambur enda, lanai lit waktu. Bagenda teman senina. Payo tuhu sikin pergatgat enda enggo seh bas kami anak beru tua, si mewakili ndai kami lit i jenda piga-piga, saja ngenca nin kami. Labo banci leben kami seh sememe nari penungkir nari i Kayumbun enda asangken kam. Maka ate kami, i ja pagi lit kerja kalimbubu enda subuk meriah bage pe ceda ate, sikin enda pagi enggo pesikapndu guna man paken kami, ketika kami seh i Kayumbun enda, titipken kami bas kam senina sembuyak kami si ni jenda. Alokenndu. Ya, bujur lebe, i bas enggo alokenndu. Selamat jalan Mama Tua. Sehat-sehat kami bere-berendu tadingkenndu kerina Mama Tua. Bage pe man abang. Sehat-sehat kam, Bang. Bage pe ras kakak kerina. Gelah sehat-sehat kita kerina. Aku pe la kereng ngerana si bere bujur. Aku pe ngerana ka sitik, suruh ka aku ngerana. Lang lanai bo kesahku enda, enggo bakku telu berngi la tunduh-tunduh mikirkenca, maka lanai aku kai pe lanai bo kesahku. Maka lanai lit belas-belasku. Tapi bujur ka nge ninta man Tuhan, bage nge. Marenda meriah kal ukur sanga ulang tahun ndai, sehat kal ia. Ah, mepotona. 2 minggu ulang tahun ndai, bagenda me jadina. E maka, lanai kueteh uga ningku erbelas, turang. Lanai uga ningku erbelas, e Bapa. Bapangku, Bapa, bage ningku, e Bapa, Bapangku, Bapa. Uga nge ningku maka puas ukurku e, turang. Bekas penaningken e, turang cinta. Bapangku, Bapa, ningku la denga-denga, Bapa. Bagi jange kudarami, Bapa. Kudarami bagi turang. Bapangku, Bapa. Ya, bujur kataken man Dibata, sebab banci denga kita pulung i bas ingan enda, lako nehken kata selamat jalan man Bapa Tua, bage pe lako pedalan adat kerna kelawesen Bapa Tua. I jenda kami ngerana kerna beru Barus, si enggo iberu-barusken, ngataken man banta kerina, man bandu kalimbubu kami, ikut kami kerina erceda ate, man bandu turang kami, bage pe eda kami, tetaplah kam megegeh, tetaplah sitopang kerina wari-warita i bas toto, janah banci kita menjalani hari-hari ke depanna dengan lebih semangat lagi, dengan lebih sukacita. Bage pe man bandu kerina senina kami, radu ras kita kerina menghibur diri, menghibur hati, kerna Bapa Tua enggo lawes ku adapen Dibata, janah enggo ia madan i bas penakitna nari. Mungkin enda kata i bas kami anak beru si enggo iberu-barusken, itambahi teman kami si deban, bujur. Ya, tentuna sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab tetap iberekenNa man kita kesehatan guna dungi adat perlawesna mama kami, kalimbubu kami. Jadi, i jenda kami, anak berundu, kalimbubu kami, ngataken turut berdukacita sedalam-dalamna. Mindo kami man Tuhan Dibata, gelah kam kerina kalimbubu kami iberekenNa umur si nggedang, lanjut usiandu seh ku cawir metua. Kami pe sebagai anak berundu tetap ibereken Dibata kesehatan guna mereken gegeh si ibereken Dibata man kami, guna lako ndahiken dahi si iberekenndu man kami, kerja-kerja sukacita, bage pe dukacita, tah ceda ate. Jadi, mindo kami man Tuhan Dibata, gelah kita kerina ibereken kesehatan, panjang umur, ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Iya, jadi pertama lebe tentu sikataken bujur man Tuhan, erkiteken si bas paksa enda, tetap denga kita arak nalo lit kejuah-juahen dingen kemalemen ate pe ai. Amin gia bas paksa enda ilu i bas mata, Erkiteken bolang kami Barus mergana enggo ngadap man Tuhan. Jadi sihamati kami kam kerina kalimbubu kami Barus mergana, la kami beluh milihi kam, bage pe kerina kalimbubu terus ku puang kalimbubu si lit denga kam jenda. Jadi kalimbubu kami Barus mergana, amin gia bolang enggo ngadap man Tuhan, sada sisi lebe situhuna i bas kami anak berundu malem kal atendu. Engkai maka bage nin kami, i bas piga-piga dekah si tadingken si arah pudi, maka kal lebe enda enggo sada ker alih kami arah bapa tengahku enda. Makana aku lebe ermeriah ukur bas paksa enda, erkiteken sada arih kami arah bapa tengahku si Pamah Sememe enda. Engkai maka bage ningku, enggo lit kepeken temanku arih. Makana i bas piga-piga wari si lepas pe enggo turiken man mama, maka lit piga-piga hal si la dorek kutadingken. Bel bolang si tengah pe aku kataken, lit piga-piga hal urusen si la dorek kutadingken. E makana bapa tengahku enda kepeken erpengangka ia. Makana enggo ras kami jenda bas paksa enda. Jenari enggo iaturken bapaku enda kerna perdalanen gupak. E maka kam pe artina dahndu ula ka lit bas ukurndu uga nge ndia adi la bas kempuku, la bas bere-bereku sia. E makana asum nini Tigan kembali ke Dibata, aku ngaloken gupak. E maka enggo diaturken man bapaku si jenda ka ngalokenca, enggo pas kal kuakap. E je em lebe bas perdalinen si enda. Jenari adi teh kami keleng atendu nandangi kami anak berundu kam kalimbubu kami Barus mergana, enggo igejapken kami. Kami kerina anak berundu, adi lit dahin kami, kerja kami meriah la meriah ukur, seh la seh tenah pe, adi tehndu, siar-siarndu kami kerina. E maka kepeken bolang tua enda, e pe rusur mejingkat ndahi kami, asum ia sehat denga. Sada kal ngenca harapen kami man bandu kerina kalimbubu kami Barus mergana. Amin gia bolang tua enggo leben ngadap ku Tuhan, ula kurangindu keleng atendu nandangi kami. Bage me harapen kami i bas gelar anak berundu, anak beru tuandu, kami si tedis si arah lebe enda. Maka segelgel enda pe labo bandurndu bahan antara si bapa tengah enda si Pamah Sememe ras kami si namo mbelin. Malem kal ate kami. Jadi ersada dage arihndu kam kerina bolang kami mama kami, nini mami nini turangku. Segelah malem kal ate kami, beluh kami anak berundu guna ngarak-ngarak kam kalimbubu kami. Jadi selamat jalan bolang. Situhuna lit postingen bibi kami piga-piga wari si lepas bahwa bolang enda lit sakit i rumah sakit Sembiring. Maka bas paksa si e pe kritis ka seninaku anak angkat bapa ndube i rumah sakit Mitra Sejati. Makana senina kami ndai enggo ka leben ngadap ku Tuhan wari Jumat si lewat. Jadi enda me turi-turinna. Jadi bage me bolang, lanai tertaruhken aku, lanai terturiken aku kata. Tek kami erkiteken pengabdinndu i bas kam melayani i pekan anggur Tuhan. Tek kami kam nggo lit i bas i lebe-lebe Dibata. Jadi bage me nin kami, bagi kata patengahku ndai enda kata tambahan situhuna patengah. Makana kami lebe bas teman sedalanen anak beru tua bas Barus mergana i bas Namu Mbelin. Lanai bo ndauh kal turutiken kami. Mejuah-juah ras sehat-sehat kita kerina. Ndai ba tengah tambahi. Kata persentabi, si mehamat man kam kerina kalimbubu kami, bage pe la katadingen kam puang kalimbubu ras puang ni puang si lit denga i jenda. Kalimbubu kami, Barus mergana, i ja i bas kerna kelawesen mama tua si sekali enda, bage kenca rujung geluhna i rumah sakit mes kami teleponi impal kami, si Tata. Ikatakenna kerna situasi mama tua enda. Saja ngenca i bas keberkaten kami ku jenda i bas wari si erbih, mungkin bagi si melaunca gia akapndu sitik, labo maka enda ikarusken, tapi cuaca si ngolangi, maka bagi si melaun kami seh. E makana kalimbubu kami, si la erpilih la erndobah iakap kami kam kerina. Mulai i bas erbine nari seh i bas paksa karaben wari enda, nggejap kami kerina anak berundu enda, melala kekurangen, melala kelemahen i bas kami ngelakoken pendahin, mulaiken i bas rujung geluh mama enda seh bas paksa karabenna wari sendah. Maka mindo kal kami, ola min tama sangkut ukurndu kam kerina kalimbubu kami, tapi tama sangkut kinituahen, kinijuah-juahenlah bas kam kerina, i bas kekurangen kami enda min nambahi kurangi ukur gulut man banta kita kerina si pulung. Bage pe bujur kal isehken kami man kam kerina. E me teman kami sendalanen si tergelar Serayan Kuta Kayumbun enda. Si la erpilih la erndobah akapndu, guna nampati dahin kami dahin anak beru, kami pe kerina i bas gelar anak beru i bas paksa enda. Bicara lit min ndai tunggungen lebih asa kata bujur e enggo min e ibelasken kami nandangi kam kerina kekelengen kami, anak Kuta Kayumbun enda, si la erlatih-latih guna ndadap dahin si harusna kin ikerjaken kami anak berundu i bas tengah-tengah jabu Barus mergana. Maka i bas kerina kinilatihenndu kam kerina anak kuta Serayan Kuta i bas Kayumbun enda, min Dibatalah keri si mbalas man bandu sekalak-sekalak, tama kejuah-juahen i bas kinilatihenndu, i bas kinikerenndu e pe erlipat ganda pagi kedun enda, alokenndu rejeki ku tengah jabundu sekalak-sekalak. Makana sentabi dingen kami tole man kam kerina kalimbubu kami, i bas kerna secara pribadi aku si ngaturken acara, endam kami anak berundu, anak beru tuandu mama, impal, i ja akapndu bas kurang lebihna kerna perbahanen kami, endam dalanndu ngajar-ngajari kami. Sabap tek kami, kam kalimbubu kami Barus mergana, Dibata ni idah sue bagi peradaten kita kalak Karo. Makana ula kam leja-leja guna notoken kami, gelah kami kerina pe anak berundu enda banci sehat mejuah-juah, reh ngasapna kami guna ndahiken dahin jadi kuda dalanndu i bas dahin si bagenda rupana, bage pe i bas ermeriah ukur. Endam sitik kata gendek si banci kutambahi i bas kata teman kami sendalanen, mbera-mbera Dibata si masu-masu kata enda, terlebih kita kerina pe lit i bas mejuah-juah. Bujur man Dibata, janah bujur man banta kerina. Bujur sikataken man Dibata. Banci denga kita pulung i bas jambur Kayumbun enda lako ngadep-ngadep turang kami. I jenda kami erbelas turang kami. Si hamati kami, kam kerina, puang kalimbubu kami Barus mergana, bage pe puang-puang kami kerina, sada pe la erndobah. I jenda kami erbelas anak beru menterindu. Ibelasken kami man kaka tengah. Enggo ka lawes kaka tengah si ngajar-ngajari kami erbahan mehuli. I jenda tading kam turang kami, ras enda kami, ajar-ajarindu kami, i ja kami la beluh. Ras enda kami pe, ajarindu kami, sabap kami langa beluh enda. Bage pe kerna pelawes kaka tengah, ersada arindu turang kami, bage pe ras enda kami, bage pe permen kami si nitading i si dalu-dalu. Kaka tengah, ise nari si ngajar-ngajari kami? Enggo kam tadingkenndu kami, kaka tengah. si mehuli, si melias nandangi kami. Seh kam ku taneh Dibata, kaka tengah. Bujur aku pe lo beluh erbelas. Bujur. Pertama-pertama, bujur lebe sikataken man Dibata. Mulai mama tua mulih ku rumah, asa gundari iar-arak Dibata denga kita, la lit kekurangen kai pe. Pertama-pertama lebe, jamati kami kam, puang kalimbubu kami, bage pe kalimbubu kami. Lanai kueteh nari erbelas mama tua. Lang aku kusuah mama tua, enggo kam man nindu kena mama tua. Sekalina mama tua lanai kal si nukun aku. Sehat kal kami mama tua tadingkenndu, bage pe turang kami ras eda kami mama tua. Selamat jalan mama tua, seh kam ku rumah bapa. Bujur. Min gia matawari enggo rut, tetap denga kita ipasu-pasu Tuhan, berekenna denga kesehatan ras kejuah-juahen man banta kerina. Gundari lebe kutujuken lebe man mama tua. Selamat jalan mama tua. Sehat-sehat kal kerina, anakndu, kempundu, permenndu, itadingkenndu. E makana man bandu kerina kalimbubu kami, Barus mergana. Man bandu pe kerina, mama, mami, turang kami. Kam pe sehat-sehat kam kerina. Cawir metua, reh buena rejekindu. Amin gia bas kelawesen mama tua enda, tetap ersada arih kam pepagi kerina. E makana kami pe tergelar anak beru menteri, terjeng bage ngenca beluh erbelas, tambahi teman kami. Ndeh. Ya, ai erbelas ka aku sitik. Amin iluh gia i bas mata, tetap nge sikataken bujur man Tuhan, sebab berekenna ka man banta sendah wari si mejile. Jadi, pertama lebe, erbelas aku lebe man anak beru kami, anak beru kami ningku, man impal kami, man turang kami, man bengkila kami, man bibi kami. Jadi melala kataken kami bujur man bandu kami terkhusus lebe sukut Barus mergana. Jadi i bas kinilatihen ndai kerina ngadep-ngadep kerna bapa kami Barus mergana enggo ngadap man Dibata, tangkas teridah erlayas bandu kerina i bas wari si sendah, i bas ngelakoken kerna nggalari utang adat kerna kelawesen bapa kami mamandu Barus mergana. Tah, mama nindu si mama, rimpal nindu si rimpal, silihndu ersilih. Jadi Dibatalah kari si semulih bandu sada persada, ertambah-tambah bana rejekindu kerina, setambah-tambah kesehatenndu. Gelah katawari paksa pe pagi kami perlu nandangi kam, tetap kam sehat ras erlayas bandu kerina ngerjaken kerjan si man kerjanku bas kerja kami. Jadi terjeng bage ngenca kuakap aku erbelas man bandu anak beru kami. Jadi terusken nge ka ku kam anak beru menteri kami. Gelarna nge kam anak beru menteri kami. Tapi labo lit obah kena kap kami kam ras anak beru kami. Kam man bandu pe kerina, labo terulihken kami sada persada man bandu kinilatihen ndai ngadep-ngadep kami puang kalimbubundu. Jadi Dibata nge kari si ersemulih. bandu sada persada, nambah-nambah kerina kesehatenndu, nambah rezekindu kerina sada persada. Aku pe terjeng bage-bagenca beluh aku erbelas, jadi lit denga jenda bapa kami ras senina kami, tah itambahi kena ka kari. Bujur. Sitik kutambahi kata anak kami jenda, aku ngerana i bas gelar orang tua. Bujur tetap sikataken man Tuhan, si gejap keleng atena ngarak-ngarak kita seh bas paksa enda. Si kelengi kami, kam kerina anak beru kami, anak beru menteri kami, si tetap setia, tetap megegeh guna numpak-numpak kami kalimbubundu Barus mergana. Tek kami maka labo erkiteken kinulin kami kalimbubundu, maka kam tetap megegeh, nggit nadingken dahinndu si sibuk. Korban waktu, korban tenaga, korban materi, kerinana korban. Demi kami kalimbubundu, Barus mergana bas wari enda. Sebab biasa i bas kita kalak Karo kalimbubu e Dibata idah si mbereken kegeluhen. Janah lit pengarapen mehamat erkalimbubu, tambah pasu-pasu Dibata aloken. Adi aku pribadi, kugejap bage, kam pe kuakap bage ka nge kerina. Jadi anak beru kami, enggo ngerana anak kami, kerna ngataken bujur nandangi kam kerina bas kerina kelatihenndu. Tentuna latih nge nderbih nari, terus ku bena wari enda ngerana bage pe ndahiken dahin, ersada arihndu kalimbubu nterem kal kami anak berundu. Labalah perlu kam mesen catering, kami pe enggo sikap ban kami kerina nindu enggo idah kami bekas dahinndu latih anak beru kami. Sikap kerina kai pe la lit si kurang. E makana kiniersadan arihndu enda ngarap kami la terjang wari si sendah ngenca. Teruslah ku lebena bage persadan arihndu. Ndungi dahin bas tengah-tengah jabu kami kalimbubundu. Bage pe itehndu, bagi anak kami impalndu, permenndu, sirihndu, Bapa Kato enda, ia sekali-sekali nge mulih ku Kayumbun enda. Dekahen ia tading guna nerusken usahana i Rokan Hulu Dalu-Dalu. Jadi bagenda me nakku, enggo idahndu ku anak berunta kerina. Ntah katori paksa pagi la kam tading i jenda, reh pagi tenah bas anak berunta nari sehkenna ku kami, bapandu seninandu si i jenda. Reh pagi kata kami man bandu, enda tenah anak berunta, anak beru menterinta, anakku ningku. Ola kam pagi sip, nakku. Banlah pagi katandu jah nari. La gia banci kita jumpa los pagi kerina, gelah lit pagi kata ersinget i bas kam nari, nehken kekelengen nandangi anak berunta kerina. Bage me pengarapen kami nandangi kam anak kami, Junaidi Bapa Kato Barus. Bage me anak beru kami, latih, la tampal latih, enggo curcur panasndu, muas ras bahankenndu ngepkep kami. Adi ngulihkenca sada persada nindu man bandu, labo kami ngasup kami kalimbubundu. Kami pe jelma si cukup keterbatas. Saja tek kami sitik kal pe bandu si mehuli nandangi kami kalimbubundu, tah bage pe nandangi jelma si deban. La pernah enda sia-sia i adepen Dibata. E maka ertoto kami man Tuhan, Gelahna perbahanenndu si mehuli, keleng atendu nandangi kalimbubundu bas wari sekali enda ras seterusna. Ersemulih Dibata man bandu kerina, sangap mejuah-juah kam jumpa pencarin, bage pe anak dilaki, anak diberu i tengah jabundu, megiken kata kerina seh pagi sura-surana ras sekolahna. Enem pengarapen kami ras toto kami man Tuhan, janah ngarap kami ialoken Dibata kerna toto enda, mejuah-juah kam kerina. Bage pe, dung kari acara enda, ibaba kang enda mamandu ku gereja. Tah uga gia kari turi-turinna kerna kesibuken permulihndu i bas ingan nari. Mulihlah kam kari bas mejuah-juah. Seh kari ku bas tengah jabundu, mejuah-juah dem jumpa ras keriahen ras keluarga. Bagendam sitik kata tambahan si bas kami nari. Mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu kata enda. Bujur, sangana kari kam reh ndarami kami jenda, ai isinggahindu kari enggo siken kami kerna beras piher, beras pemasu-masun. Gelahna mulih kam kari bas ingan nari mis kari tanggerken di rumah. Gelah sehat mejuah-juah kal kam kerina anak beru kami. Ipasu-pasu Dibata bage pe anak beru menteri kami. Bagem nin kami anak beru kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Halo. Ya, dage adi kita ndai sipasang-pasangen nin kami sada keri aloken kita beras piher enda. Gelahna serser tep-tep jabu keri daten beras piher enda. Ya, ai serser kita kerina anak beru, ula lit tading-tading. Enggo wari ndai, o mama. Enggo sundut matawari ku gelapna. Pulung kerina kami anakku. Ersumaka ngataken kata sirang. Kai nge kuturiken, kai kubelasken mama, maka enggo payo. Enggo sembe paksana, o mama. Lanai melolo kita sirang. Enggo tangis kerina kami beberendu. Beberkan kam sirang, lanai bo banci jumpa. Ku ja nge kuaduken sedapna e mama i bas pusuhku. Enda mama. Uis dagangen bentar, uis si sada rupa, uis persirangen ka. Bage mama. Biterlah dalanndu, dahi Bapa si di Surga. Tading kami kerina. Ula ermenek-menek, ula kam percian, sirang bage kita mama, sirang mamaku mejuah-juah. tulangndu e mama. Bujur mamaku, selamat jalan. Ya, dage me enggo serser kita, i bas tegun kita anak beru seh ku anak beru menteri. Ya, patamkenndu kam si erjabaten, sebab sekelai si pakaiken enda acara keri ngendesken benang sada rupa. Iya, patamken. Iya, meter-meter ban cikang-cikangta. Sampai dengan acara. Dua nari langa ilakoken. Nampaiken benang sada rupa jenari maka liturgi keri man gereja. Ya, dage bage-bage me man banta kita kerina anak beru. Seh ku kam anak beru kami si tergelar anak beru menteri gendang enda gendang Taras. Pengadi kita landek pe labo lit saja ngenca tertigel-tigel kita i bas sungku gendang. Ja keri seh bukuna radu ras kita kerina ngadi landek. Maka man kam si erjabaten kami, atur buku gendangndu. Ya, bujur ras mejuah-juah kita kerina i bas tegun anak beru seh ku anak beru menteri. Jenari makana, iterusken i bas acara perpudi i bas jambur enda, e me kerna nampaiken benang. Anak beru tahan lebe, dung kalimbubu ras puang. Maka masuk anak beru. Ia, bas kam kalimbubu kami Barus mergana, berkat dage kam. Ia, cabitkenndu. Sehken toto si perpudi bas paksa enda guna keselamaten pertendin mama enda. Bage ia. Ya, mulihken kam ku inganndu, ergeser kam. Gelah ola lang-lang keri perdalinen si arah pudindu, ergeser kam. Kerina kam sukut. Barus mergana ras temanndu serdalanen. Ya, kerina kam i bas tegun kam sukut. Adi enggo serser e maka iarahken si mada dareh. Arenda putar kam. Putar kam. Arah belakang kamera, iya. Arenda. Iya, ratur siban barisenta. Ya, dage i bas kita nampeken benang sada rupa enda. Ola ka kita lupa ertoto man Tuhan, guna perselamaten pertendin kalimbubu kerenta Barus mergana enda, gelah ia pe lapas ku bas taneh Dibata. Enda kerina pe si nitadingkenna sehat mejuah-juah. Enggo sitik goyah. Ergeser kam impal kami. Gelah ola ka lang-lang si arah pudindu. Toto nge si kata tuhu. E nari nca siarapken mama enda i bas kita nari kerina. Toto. Ya, adi enggo ergeser ka kita. Ia, adi enggo sitik goyang, geser ka kam. Ia, salihken gendangndu penggual. Ya, degeken. I bas kerna gendang enda labo enda gendang siasaken, e me gendang ngepeken benang sada rupa. Makana bage-bagem, ningen kami i bas gelar anak beru si ngaturken acara i bas kurang lebihna pengaturken kami. Ola tambah sangkut ukur, tertinggal-tinggal kari kita i bas buku gendang, jaker sebukuna radu ras kita kerina ngadi landek. Man kam si erjabaten atur buku gendangndu.